Mi ta kere el a bai, el a bai den un bon ambiente. Semper tin su cosnan, pero e ta un parti importante di e procesonan financiero di nos pais cu bo jaarrekening ta wordo aproba. Naturalmente no ta bon cu pas na 2025 nos ta aproba un jaarrekening 2019, pero tau tin retrasonan grandi y ya, Gobierno di Aruba, Departamento di Finanzas trahando duro pa haci e inhaalslag. Ya cabo nos a entrega jaarrekening 2020, 21, 22 y 23 na Raad na Algemene Rekenkamer. Esey ta nifica cu pronto nos lo bin Parlamento pa nan wordo aproba tambe. Ta parti di e ciclo presupuestario, bo tin cu entrega bo begroting pa e aña binidero, pero tambe bo tin cu entrega bo jaarrekening di e aña anterior pa bo por wak con e placanan a wordo gasta. Pasobra bo begroting ta duna e ministernan e autorisacion pa gasta placa of pa haci uitgaven, pero tambe bo mester tin na final di e control con e placanan a wordo gasta. Y ya ta parti di un proceso hopi importante cu ya pa hopi tempo na Aruba no tabata cana bon y ya nos ta pushando duro pa esaki wordo corigi y cu e meta cu na 2026 nos tin un goedgekeurde accountantsverklaring. Anto ya esey ta un tarea basta complica. E no ta algo facil, pero ya, nos ta trahando hopi duro cu Departamento di Finansa, CAD, pa nos por logra esaki. Y esaki tawata necesario pa nos por continua. Dus, mi ta spera cu Parlamento aproba esaki y mi a pidi Parlamento tambe pa nos ya mustra, pa pone madurez politico pa, apesar cu e ta un presupuesto of e ta un jaarrekening di Gabinete Wever-Croes uno y ta di ministernan di Gabinete Wever-Croes un, Nos percura pa e aprobacion tuma lugar pa nos por continua. Si nan no aprob'e, procesonan ta pega y nos no ta yega unda nos ka yega na un goedgekeurd jaarrekening di 2026. Y tog ta hopi importante pa nos tin esey. Dus mi ta contento cu e reunion a bay, contento cu nos por cuminsa cumpli cu locual cu pais Aruba su leynan ta prescribi.